Bokajan along nangkele auditorium kekimji aphan kuti 10 atangka kachirujuji angring. Arve kethepik ajok Kangthilangso alangsun lang keklo ahir kangtang. Covid-19 akeso pen kachepajokji aphan Langhemphi angkang 500 apharman kanghao. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam ahavar along Members of Legislative Assembly mate bang 126 MLA aphan panongsi Constituency 3 along Auditorium Hall ahem kekimponji aphan pura kedamtang 2019-20 abaha kuti 10 atangka panongponlo. Bonta Bokajan along ke lam kedo sai ajok atangka kachirujuji angring dokoklo. Bokajan along ke bangso Auditorium Hall ketangji kalisi alam kedo sai ajok pini arni anta kekim kerang chengpon longlereklo. Kedamtang 2019 aningkan tender iphong phaponlo. Seta MLA amethang amonit aphansi laso asai kachipiponji pu alam pen laso atender pavepondetlo. Kangnibom BJP asorkar atum angbong laso asai kachithi ajok pini arni anta sai kepekponji abangphu aphan patini un-edetlo. Halapu tangka nangkelo abang ajir kedingklui ajok non chiklo jon 3 phli aphi lote laso atangka kachirujuji si angring dokoklo. Penang an cheroktok arat atum kaningje ateng ke Bokajan along ihum kelang mesen Auditorium Hall ahem kedo abang ke akenangsot binong. Athe Bokajan ahavar along bang 3400 amonit kejang un Auditorium Hall ahem avelang. Kardom, non neli kedo ke 17 nong Bokajan LA constituency angkang Bokajan mate daksi sai adung, Kalakshetra Auditorium Hall aban along. Assam ahavar along long 26 mate 126 MLA atum aphan isi isi auditorium hall pi pajirponlo. Lason thakthaksi Bokajan sitame isi puridunlo. Lasi ladak kekim kerangji aphan kedamtang 2019 aningkan iphong tender pilo. Sitame song angbong kachetonte ajok labangso tender cancel ponlo. Si non abang sitame la chiklo jon 3 ba chiklo jon 4 pen aphi lote labangso atangka sitame chirujuji si angning thetamlo. Lasi ajat punon prapjin pen ladak kedo arat lapen penang an cheroktok arat atum, itum aphan kethan lapen itum aphan pachini ateng ke Bokajan along sitame isi mesen thedung lapuson auditorium hall kedo kenangsot pusi kadokave rat atum pen itum aphan pachini. Kedamtang 1975 aningkan ta Bokajan along Kalakshetra Auditorium Hall kimponlo. Setame kelangchari abang kavedet ajok Babi Ingram thipsi muring sanglo. Lasi non kekimponji bangso Auditorium Hall abang ke kimpon pameka nangpo. Lasi prapjin pen chingvai chingsai padoponra PWD Building Division atum ahin pen tender abang pachun daprang asonte mesenji. Athe lake Assam CM Dream Project a-scheme pinak pusi cheroktok arat atum ningje rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malom chimit mepin arve kejang parpik ajok Kangthilangso alangsun inglong alang kangbap ahir kangtang rak ajok kaphere meme ang angsi dokoklo. Bangso ajok Assam Darshan Scheme keklem kedam kasiksak dokoklo. Non malom pardun ron pen arve kejangpik ajok lapen inglong alang kangbak pen ajok Kangthilangso alangsun alang binang keklo ahir ingtang rak anpinlo. Lasi angtan pen Kangthilangso alangsun along kijuidam ariso ejang atum langsung arum along an lang kachingludamdedetji aphan anparta Kangthilangso abaikang kapaterdedetji aphan jasemet plastic abong, plastic ajarong lapen hor abong kevarchochedetji aphansi Nomati Tourism Chairman Bikrom Teron ahin pen Karbi Anglong arat aphan nangpachinidun. Halapu arve kethe lapen inglong alang nangkangbak ahir kangtang rak ajok Assam Darshan Scheme pen Kangthilangso alangsun kapalangme mate kapabolotponji aphan dode sangse sai keklembom setame sai jokje ington nangkoklo. Lasi bangso scheme pen keklem kedam kangtonkok asai kedo-an ta puthot botor bokan mesen aphisi pangchengponthu longpo puta birta ripdunlong. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Karbi khei ajutang jubat kirim kibi apuru Taralangso kapangchoji aphan pura kedamtang Jakhong niphai 28 arni KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen kethirthip Karbi Hemtun along-e sompon tanglo. Monit akai along kerengdunji aphan sok sang kenangsot binong. Labangso asok asang ingthir-et pen kirim kibiji adim lake puru henlo. Lasonsi isi akhei along khei angthek pulote jutang jubat, nim rokom, pindeng sumpot lapen elam eki henlo. Lasi khei ajutang jubat kirim kibiji aphan kenangsot pu mathaponsi Karbi akhei atum ta Diphu Taralangso alongsi kethirthip khei ajutang jubat kirim kibiji apuru hokponlo. KAAC CEM Tuliram Ronghang sitame Karbi akhei jutang jubat kirim kibi apuru Taralangso ke kaiketa ingthir-et pensi bipon nangji lapen pachingthurpon nangji pu kemang-i ajok alangli KAAC along CEM anghoi ingnilo pu penke Taralangso kapachingthurji aphan penang an asai dengponsi arje pachelarponlo. Kethe, ayun kethe, pimo prang, pumo prang, kiri ya, kori ya, sore anam, sore anam, Karbi kare anam, Karbi kare anam. Nang jutang ahembu, jubat ahembu, rang nasi, di rang sena sarpo, nang sing mirjeng, long mirjeng, long biji duk nang sarpo. Jo peda peda, jo peda bani. Suri alam pana, paru alam pana, suri alam kali, paru alam kali, ari alam kali, ari alam kali. Apa yang huwa prang kali, huwa moi kali. Abu thai jo bang. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akai Tuliram Ronghang ahin pen kapathapon. Karbi akhei jutang, Karbi akhei jubat, Karbi akhei aporom puthi kirim kibi labaji aphan, Karbi People Hall labangso pangtangji aphan, alon kipiji aphan, pini kemesen isi ahem anujok kapakjapji aphan, pini kadokave don chetong, rat chetong, kethe chetong, keding chetong. Tangte jo, chethan aling sitame, chimum aling sitame, lam chedon nangji, kechedon nangji, lam chechap nangji, kechechap nangji, lam chedon nangji, kechedon nangji, lam chechap tangte, kechechap tangte, kove chap tangte, kechechap tangte. Aputhak jo nangthan nang tame, thile nang tame, aro nang tame, ajeng nang tame. Jo nang chi-udun longle, nang chebadun longle, la-an sose jo, he jo me nangpidun nangji. Aputhak jo bang me ong CEM. La-an sose kikhi meji aphan, kekhan kemeji aphan nangpe jo nang mongji nangso nang mongpo so. Jo nangpo lo nangphek lo, pi lo ke jo nang nangpek tong te jo nang. Athik ne than mesen, ong ne than mesen. Nang sangtam tham den jang nang jang le ya nang. Em, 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 em. Kai sa ta thik lo don. Itan lo non thik lo. Abu da abu ra krem sitame jo. Ekdom sai phun sai dak khat kon nam man na le pon de. Thank you. Lason thakthaksi ansose Karbi akhei apuru Taralangso kapachingthurji aphan pura niphai 28 arni lethot ta kethirthip Karbi Hemtun kekim kerangponji aphan kuti 2 atangka pathikponsi long-e sompon tanglo. Lapuson apor ahut CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng ke labangso ahemtun kevangji 2021 aningkan Arkoi achiklo angbong patangponvekji. এইটো কিমান টকা আৰু কিমান দিনৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগিব? এইটো প্ৰায় 2 কোটিৰ ওপৰত হ'ব। ইয়াতো ডিটেইলছ এতিয়ালৈকে পোৱা নাই, কিন্তু আমি জানুৱাৰী মাহত এইটো কামটো সম্পূৰ্ণ কৰিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। কাৰণ তাৰালাংচ' নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত ইয়াতে এটা ডাঙৰ এটা কালচাৰেল কমপ্লেক্স হয় আৰু প্ৰত্যেক বছৰৰ ইয়াত কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল হৈ থাকে। গতিকে বাহিৰত যিবিলাক আলহী আছে, VVIPবিলাক আহে, বেলেগ বেলেগৰ ষ্টেটৰ পৰা আহে আৰু বেলেগ কাণ্ট্ৰিৰ পৰা আহে। গতিকে সেই গেষ্ট হাউচ তেওঁলোকৰ কাৰণে ভাল, কাৰ্বি হেমতুন বুলি কয়, কাৰ্বি যিবিলাক পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো আমি হেমতুন গেষ্ট হাউচ, সেই এনেধৰণৰ ইয়াত বনোৱা হ'ব। আৰু এইটো জানুৱাৰী মাহত আমি সম্পূৰ্ণ কৰিম। Long-e kesom apor ahut Karbi Anglong lapen Dima Hasao District a MP Horen Sing Bey, KCS amaiphu Chandra Sing Kro, KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi, EM Prodip Rongpi, EM Mongol Sing Timung, EM Omor Sing Tisso, EM Jogot Ingti, EM Lunsing Teron, EM Prodip Diphusa, MAC Dorsing Ronghang, MAC Richard Tokbi pen danglok penang an kethe kiding atum ta chetongdun. Taralangso along Karbi Hemtun along-e sompondet pen aphi kekim kerang patangponlo pulote aningkanvang Karbi Youth Festival katalonpon ahut KCS atum pen prekjam man kedo kethe kiding alohi atum aphan kachophapon do. Lapuson apor ahut alohi atum aphan kedo kethak aboha kadure pen ajok katherak meme ason ta chetong nanglo. Lasi kevangjilang arni penke India Prime Minister pen chenglok Bollywood actor actress mate Bollywood along nongnam kachethangklong cheparjan abangphu bangphi atum aphan le alohi chopha setame therak joklotpo. News report, Diganta Teron, Karbi Anglong Live. Non malom detpi adang along corona akeso avur kangdangbom asonsi Assam angkang along ta keso kelong aphai arnivangsi nangbathubomsi thekponlonglo. Lasonsi Karbi Anglong ahavar along ta bang 23 atum aphan COVID-19 keso angthek longponthusi bang 363 an keso kelong aphai plengtanglo. Bangso ajok West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo Langhemphi ahavar along bangso akeso pen kachingrai thekji aphan pura Langhemphi ahavar pen danglok Am-i, Langkungvai lapen Tado Langso alongri along penap adap porphai 5 pen Paipai niphai 3 adap porphai 5 an ni pho apharman kangkir kephapon. Ni non ladak Langhemphi ahavar along isi akenangsot mate COVID-19 coronavirus akeso pen ajok labangso pirthe adang kachethangphlup akeso labangso mavur pen kachepejokdunji aphan pura nelitum Langhemphi dak rong a-committee lapen kulat asong a-committee atum pen nelitum chingvaisi labangso akeso pen nelitum ta kachingraidun thekji aphan pura nelitum non Jakhong tarik 30 adap porphai 5 pen Paipai tarik 3 adap porphai 5 an nelitum kangkir ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong along kedo arat akorte lapen ingjir atum aphan sitame nelitum ladak Langhemphi arong along je la non tarik 30 pen mo Paipai tarik 3 anke kevangvedetji aphan nelitum Langhemphi along hem konglong lapen beha bepar kadokave atum an sitame kevangvedetji aphansi nelitum ahin pen choningri. Kangkir pon esek, kangkir nangji aphuthak law and order atum pen chingvai chingsai ponsi kangkir asai dengponlo. Kangkir esek hithi kulat lapen gari motor anta ingkir thaipo. Kangkir esek pharmacy, tongsekot agari, raikom saikhi lapen pherangke abitung atum aphan abangke pajokponlo. Kangkir kepha aron karkan atum aphan ke raikom saikhi aridengsi hodai ponpo pusi local committee kongchunbang Hombor Tokbi, rapchunbang Anthony Teron, Albertson Timung lapen Progress Hanse atum pen Karbi Anglong Live apherangke Birsing Tisso aphan pachinipon. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Borpathar Police Station angkang niphai 28 anerlo porphai 2 apor malom NH 38 Bornirja tovar kachekok along kedo RCC adolong mate Deopani alangroi along kopi koson penlone ihum Baleno car akelok langjangchok. Deopani aroi along keklo damchok agari ahemphu lake Borpathar Police Station Second OC Albert L Rengeste pusi birta ke-endun ahut pangthekponlonglo. Langroi along keklochok Baleno a-number AS08A 1120 agari RCC adolong pen langroi along klochok setame kopai keme ajok gari kevek abang thangnat areng ahu keso avelang. OC Albert L Rengeste Silonijan pen Bokajan anatthu kedambom ahut tovar aphrang chainong kehadunpet pen chainong aphan kapajokji aphan kabor-i ajoksi gari abang langroi anat suiphitsi klochoklo. Adung arai kedo atum tongsekot langsun dunchuisi amonit aphan pajokdunlo. Lapen gari kerung agari vansi kejangchok agari langroi pen athengsong an vandetlo. Bokajan pen Anand Terang lapen Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Dokmoka Hori Taro arong amekar Ajit Taro hin hin amek kachecharchedet pen ajok EM Lunsing Teron kerap kipidun pen ihin anat ke chechardunlo. Setame ihin anat ke se kachelang movedet ajok puthot nangrapthu tha pusi kachiningri padopon. Dokmoka Hori Taro arong amekar Ajit Taro ajir dingklui pen hin hin amek ta kachecharrim ajok pirthe kehondun penang an sungdun nanglo. Mek kachecharrim dokok ajok alangli choklem chodam asai anta tikuk nanglo. Laso ajoine mek akeso kachelangji aphan pura EM Lunsing Teron aphan kachiningri ateng pen kerap pajirdunlo. Bangso akerap kelong pen alangli se chelangdamsi ihin anat amek ke masak kachechar dolo. Setame ihin anat abangke se kachelang movedet ajok puthot avarsai nangpithura hin hin amek kachechar-et pen pirthe nangpachechardunji aphan nangrapdun tha pusi EM Lunsing Teron aphan puthot kachiningri padopon. Damdedet abang abangke non neli lapu kachelangtang ahin anat abangke neli kachechar asonsi dolo. Lapen ihi anat abang abangke neli non pusitame lapu abang kachechar chelang. Laso kachechar thuji aphan abangsi neliphan non ason thakthak. EM aphan ako chiningrilo. EM aphan chiningrilo, mane kethe keding atum nangrapdunji atum do-an atum sitame neliphan nanglitum ason chechar plotji aphan ason sitame neliphan nangrapdun huji aphansi neli chiningri. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.